Жалпы менингит, менингокок, тұмау. Мұның бәрі қауіпті вирустар екені сөзсіз. Енді тұмау маусымы да басталады. Ал сіздер емханаға тіркелдіңіздер ме? Айта кетейік, елімізде 42-тің 15-нен бастап арнайы науқан басталды. Яғни кез келген адам өзіне жақын немесе ұнаған медициналық мекемеге барып, құжаттарын тапсыра алады. Тағы бір ескертетін жайт. Бұл науқан тек қарашаның 15-іне дейін жалғасады. Сондықтан үлгеріп қалыңыздар.